Salvete. This is the second video, me reading Filia Regis et Monstrum Horribile, Latin novella by Andrew Olympi, which is an adaptation of the tale of Cupid and Psyche. This is picking up on chapter 6 on page 27 in the novella. Go see the video before this, which hopefully is linked somewhere on this page, if you are just coming in the middle and you wanted to get to the beginning. Let's go. Capitulum sextum, monstrum. Vox monstri puellam vocat, Psyche uxor mea, totum conclave est obscurum, Psyche est in lecto perterrita, vox dicit mortales me monstrum vocant, alii putant me esse horribilem, et alii putant me esse crudelem. Manus monstri puellam tangit. The light just went out on me. Sed ego semper te amabo. Ego nunquam tibi injuriam faciam. Psyche se movet ad monstrum videndum. Monstrum, noli me videre, mortales me videre non possunt. Monstrum basium puellae dat. Omnia in domo mea sunt tua. Iam bene dormi mea Psyche, et Psyche dormit. Post ridie, Psyche evigilat et monstrum quaerit. Ecce, monstrum abest. Multos dies puella in domo monstri habitat. Multos dies puella cibum comedit, vinum bibit, musicam audit. Quotidie media nocte maritus in conclave it, et prima luce abit. Puella maritum videre non potest. Revera puella maritum videre non volt. Monstrum horribile est. Monstrum puellam non comedit, neque injurias puellae dat. Primum puella monstrum valde timebat, sed mox monstrum puellae placet. Monstrum non est crudele, sed amicus. Mox monstrum puellae placet. Domus et servi puella quoque placent. Puella habet omnia quae ea volt. Quodam die, cum puella cibum comedat, et vinum bibat, Psyche familiam videre volt. Psyche putat, familia mea nescit me laetam in domo habitare. Familia mea fortasse putat monstrum esse horribilem et crudelem. Revera monstrum est mihi amicus et mihi valde placet. Ego familia mea iterum videre volo. Sorry, I forgot to be doing the page numbers during this. This is the end of page 30 in the end of chapter 6. We're about to start chapter 7 on page 31. Capitulum septimum. Concilium malum. Quadam nocte monstrum uxori dicit. Uxor mea, cur tu me times? Psyche, revera mi marite, te non timeo. Monstrum, uxor mea, esne tu laeta in hac domo? Psyche, certe mi marite. Monstrum, uxor mea, habesne tu omnia quae tu vis? Psyche, domus mihi placet, et servi mihi placent. In hac domo multa habeo, sed non omnia. Monstrum, quid tu vis, uxor? Psyche, familiam meam videre volo, ego duas sorores habeo,
Mi marite, licitne mihi sorores meas videre? Monstrum. Ego te valde amo uxor mea. Tibi licet. Post 3 dies sorores domum puellae adeunt. Zephyrus sorores ad summam montem fert. Ecce, in summam montis est soror Psyche. Psyche sorores suas in amplexu tenet. Nox putavimus te esse mortuum, esne tu laeta in summa montis? Certe sorores, ego in magna domo habito. Ecce, domus mea. Sorores videre canantur, sed domum videre non possunt. Psyche, sorores, ego multo servos et multa servas habeo. Iterum sorores servos videre canantur, sed servos videre non possunt. Psyche, sorores, audite musicam pulchram. Sorores musicam audire canantur, sed non possunt. Eheu, soror prima natu inquit, soror nostra insana est. Ea putat se in domo magna habitare. Ea putat se multo servos habere. Ea putat se audire musicam. Maritus sororis est monstrum deforme et crudele. Sorores, Psyche, tu insana est. Maritus tuus est monstrum deforme et crudele. Veni nobis cum domum. Psyche cum sororibus ire non vult. Ea sororibus dicit, fortasse maritus meus non est deformis, ego maritum videre non possum, fortasse est vir pulcher. Sorores, Psyche, maritus tuus est monstrum, oraculum dixit maritum tuum futurum esse, monstrum deforme et crudele. Fortasse monstrum vult te comedere. Psyche, ego nolo monstrum me comedere, quid ego agere debeo? Sorores, nocte, fer lucernam et gladium ad conclave, pone lucernam et gladium secreto sub lecto. Dum monstrum dormit, gladium sume, et monstrum gladio neca. Psyche consented. Crap, I haven't been doing the page numbers. We are now at the end of chapter 7, page 36. We are moving on to chapter 8 on page 37. Capitulum octavum, Psyche et monstrum. Nocte ante quam maritum ad conclave et lectum it, Psyche gladium et lucernam in conclave fert. Puella lucernam et gladium secreto sub lecto ponet. Deinde puella expectat. Page 38. Media nocte maritus ad conclave et lectum it, monstrum puellam in lecto dormientem videt. Revera puella non dormit, sed vigilat et expectat, mox monstrum dormit. Puella maritum videns, parva voce inquit. O mi marite, e vigilasne tu? Maritus non respondit. Secreto puella lucernam et gladium sumit, et ad maritum adit. Lucerna lucet, et puella maritum videre potest. Ecce, maritus non est monstrum deforme et crudele, non est monstrum, est Deus pulcher, est Deus fortis, est Cupido ipse, Deus amoris et filius veneris. Puella laeta maritum videt, sed oleum e lucerna in maritum effluit. Eheu, oleum est calidum, et mariti inuriam dat. Deus vigilat, et ex domo in caelum it.
40. Psyche tristis ad terram cadit, Deus in caelo puellam videt. Deus, o mala femina, ego non sum monstrum, ego sum cupido, Deus amoris. Cur tu putas me esse monstrum, cur tu putas me esse crudellum, cur nescit me essum bonum et fortem? Amor cum suspicione habitare non potest. Cupido per caelum abit. Iam puella in terra est, sola et tristis. Puella domum sororis prima natu adit, quia nox est. Puella videre non potest. Puella lucernam fert, et ea domum sororis celeriter quaerit. Ambos sorores in domo sunt, ambos sorores saecen venientem vident. Cum soror prima natu lucernam pulchram videat, sorori dicit, soror, haec lucerna est area, quam modo soror saeci lucernam aream et pulchram habet? Soror secunda natu, soror nostra in summa montis habitat cum monstro, ego puto monstrum habere multum aurum in domo in summa montis. Soror prima natu, eamus domum nostri in summa montis et secreto aureum capiamus. Sorores ad montum iter faciunt, ad aureum capiendum. Max sorores ad montum adeunt, et ad summam montis ire volunt, sed non possunt. Soror prima natu, o Zephyrus, Deus ventorum, fernos ad summam montis. Ecce, sorores Zephyrum vident, Zephyrus feminas malas in caelo fert, sed Deus feminas malas in summa montis non ponit. Deus sorores malas per caelum iacit, feminae per territae ad terram et ad mortes cadunt. And that's the end of chapter 8. We are on page 44. Spotty with those page numbers. I hope that you were able to keep up. I'm going to call it here because I don't think I'll be able to get to the next chapter before the 15-minute timer is up. So, I'll see you next time. Walete.